ilitum India det ke demokratik adet demokratik pulote la ke demos kratos muluk ajakong pensi kam ke claim adet muluk le ke claim kali muluk ajakong pen kang vai tang amunit atum si ke claim nangi muluk atum le thur pak nangi kali lo muluk atum bangke ki thur pak hi ge la election hu si thur pak chaji kape hai ji aphan ilitum arona tingke la ke hai tang atum si autonomous state ta ba separate state ta Hemprek ta hang nangji ke hai tang atu election men ke hai atu election men ke hai tum lo te la ke muluk aja kong hala tum long si dolo la si muluk che pon pe pin ta chok lo la tum mangi amit hang si claim nang po la si non Delhi ke dam ke amuluk atum muluk aja kong men ke hai atum abang ke claim to thedet ason claim to thedet amat muluk ajahak tumhat kadwe muluk kali ajahak tumpat to ingwai soi si toil la sini litung e pulo ilitum hem le chukim sita head mystery aphan si itum hang pohla pen si chingwai si pe claim ji head mystery pen si chingwai ji ilitum hala head mystery long jugali pe ne do hala tum pan itum chingki ke hala tum pan hala head mystery si chewan pohla yoi ke lebar pe ni ke non bang ke bisarlam head mystery ke ilitum la election pen ke hai tum si head mystery lo setan non ke election pen ke hai tum abang MP abang edun arokom MP la pen komar lo ne election men ke hai tum ni seta tuliram rong hang edun de tek long li ki dun vek na ye bang edun thu the de tuliram rong hang edun vek na po athima la ke chief executive karbi adet ke arichu lo alang li helo ke dun nang ye bang lo la pen hadak home minister la pen president prime minister bansi memorandum ipidam ni amar hadak memorandum ki pidam ke ilitum MP lo MP amat si inut Delhi police havildar lo ne havildar pen kom tu chotlang aphan si memorandum ki pidam la ke therak me alam lo bang jok seta thek long lo te la ke therak pola pen ing nek vek pola tu ke ing nek choi po ilitum phan athema MP ke prime minister pen arrange ke homan lo ke MP sai sil prime minister ta MP lo ke munde prime minister phan MP det pen alang phan prime minister eng hain ili tumle karbi tumle ba inglong arat le prime MP ong pik ong munak bang par ong munak personte ilitum MP forensic be phanda thik the prime minister pin chong de jiken de ano alangli MP ke home minister ang ding kilutta alangli ke long lo prime minister long ke dam ta alangli ke arondolo ke dam ji ke tong nam ye phan arondolo non ko pia posi alangli hawildar phan je tong nam rong lo la hello itum therak me mi alam lo la ke bang boro tum nge president phan si ke dam president phan si log pidam prime minister phan si home minister phan si bang log pidam ala ke hala so MP bang non te MP ka lilo SK bosumatari ke sita non di MP ka lilo aprang MP sita alang litum ke hala pusi ke claim an ge itum karbi atum bang ke la son claim thek the la bang henu ulo la si amithang claim ke det si bang phan ke toy amithang le claim ni almithang phan si kangwai lo ke non KSA tum ge la ke election men ke hai ga lidet ke KSA inglong photame jak tame la tu nge election hut ke hai la tum hali kangwai ga lidet le alang li tum claim nang ne puli si claim nang ji ahok lo rat ta claim nang ji
Seta hala itum kang wai tang amunit atum si claim det nang hilang. Yong si alang itum claim bom da un e polote to muluk to nang tum toy nu palang litum putami. Teta non ke election ar ni siha si ke dolang alang litum si ke dam nang ponon alang litum dam de det. Dam hai he det. Home Minister Amit Shah long anda che tong dam hai he det. Kopua MP lo ma la son le. Kopua CM lo ma la son le. Kopua MLA lo ma la son le. La si ilitum serta alang litum pan ki putot jala ma ve. Athema rat atum si kang wai lo. Son therak mi amunit tum man si ilitum pape hai lo election lo. Rat atum si pape hai lo. Amasi ultimately ke haki jut dam ke katherak nang jige la rat atum. Rat atum si la tum hang kang wai lo ke son amunit pan si. Prime Minister Home Minister Hemanta dam hai he amunit tum si pe hai lo ke election lo. La pos rat atum pan si hello non karbi arat la election hut ka pe hai BJP pan election vote ki pidun ra la non ke dobom dom pan ka pe hai atum pan si non ke ing nek choi mi le la puya alam ke la ke democracy alam lo neli le ke puali lo la ke democracy athema demoskratos rat aja kong pen rat atum si ka pe hai lo gen de la ke la hele la si rat atum la chi che matha nang po o itum therak mi akam si election ho ke claim lo le la ho pura rat atum chi chini nang gi non ke lai non labang so ke dam la so Hemprek ke handam mang labang ke mane aron kalipin lo la ke ko pus aron je lang mati havildar pan memorandum ki pidam le ko puakam mati non havildar polete alang li labang so memorandum DSP pan pije lang DSP bang si SP pan pije lang SP bang si ha DGP pan lo je lang DGP bang si ha lieutenant governor apan Delhi lieutenant governor pan pi lang Delhi lieutenant governor bang si aning hangte Amit Shah pan loji takarbit atmas asar lamthe kipua sansi kurja hem chitungati ke handam pason bensi lason lo lake lason lo eta la hello rata tu Charlie nangi nang litum rata tu hello di nang litum ka chongwai amunit atum nang litum hanam patherak mi lo non ke claim kan ke hada bang ke Hemprek ke handam bang ke no autonomous state no race ke hang bang ke mission sar sita me hada bang ke tuliram rong hang jindabad kumane morsing ki so jindabad pula ke handam bang ke oi kalang te hadak Delhi dam pe mesi tuliram rong hang jindabad tu Horen Singh Bejindabad tu Omar Singh Tiso jindabad tu hadak hang dang rong bang ke lagi thang alli ta velo lagi ke hang nam ni yat adim gali hadake lagi matha me mil hai alang litum poisa pidu no pojo mo phita poisa ko long thura Delhi wang thulong gi mine pusi alang rat ala jaha tum ke hang lo punang nak le hai lagi Delhi ke dam ye phat puchon na le hai eta Delhi ke dam na dam ta me hai Delhi ta seta kar biarat inglong so tumang bong rat atung bong karbia pan patherak me mia kam claim kledet nangji Delhi ju idam chan la bang ke rat pan ke chom phia son man de lage oi ki juidam lo baru sita juidam along patherak me mia kam claim dam rong ga mati di la ke chok chedet la acha sar isiala mangke labang so Hemprek apharman purki molong pen isi hinia purki molong men ke thekam long bang ke la pulo je ha ong du ni kana prang APHLC tum pena bangsa article 244 perman claim so pena pia ko AS disun nang claim thulo ta pena song bong pen no son pinia ka prega organisation ta claim bong so tame long un e that la so Hemprek la ko pia pot si ke long le that la so bang pen ke long un edet ke aprang mena ne tum pu bom lo aprang APHLC ahut 1967 ahut 62 ahut ta MLA high debt amat MLA high debt lo high debt pen hang lo separate here state hang lo long le debt lo bang resign lap resign lap mane MLA pen che o lap
CGV. Non eligible MLA tu ke CU ta CUA, MP ta CUA, CM tu thang ta CUA, baru neli pudam je. Hala bangsa ta EMCM tu ke CUA, MP ta CUA, saya ta MLA tu mang ke CU lap le. Also 1962. Non people lah claim ke that. Aku sondak taksi ha Telangana. Telangana tabang MP, MLA kado, minister kado, union minister atu manta la Telangana ke hang along apot hal tu resign CO lap ansi alang litum ka chepaklang that wrong that apart je nitum ahok nang vek ji nitum MLA ka ke kar ita kali CMEM la kar ita kali nitum autonomous hill state sedang ji pusi non tapu nang ya pot lo hala bang atum dai claim lo la so ting claim te let ke non anta lai la